na, rov qab los ntsib koj dua. Sim rov qab los ntsib nej cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua saum no. Hnub no kuj yog muaj zoo sij hawm rov qab los teb lus rau tus Daim Vaj lossis tus Hlob Lis Nyug uas nyob rau sab teb chaws Amelikas, es koj tau los hais tias kom txhob ua neeg tais caus thiab los nrog koj xwv xam lub tswv yim uas siab ceev yom. Ok, kuv lossis yog siab kub yom. Ok, kuv hais rau koj na, neeg tais caus los twb yog yus, neeg siab ceev los twb yog yus na yom, es yus los hais dab tsi na? Paub txaj muag mas kwv tij. Yus tseem yuav muab yus txoj kev tais caus coj los nthuav qhia teb chaws tiag li ntawd los? Yus puas paub hais tias yus yog ib tug neeg tais caus na? Kev tais caus no saib mais theem txhua yam li lawm. Koj puas paub li na yom? Nplog hais tias mais theem thuv yeej thuv xeej no los yog. Kev tais caus no ces mais theem txhua yam li has yam. Kuv kom kuv muab ib qho khoom pov tseg rau puag tom qhov chaw tsaus tsaus ntuj kuv kom koj mus khaws, koj tsis kam mus los kuv yeej muab koj hu ua neeg tais caus no tau lawm hos kwv tij. Mas peb ua neeg nyob mas tseg yus txhob muab yus txoj kev tais caus coj los hais. Kuv yeej paub los mas kwv tij, nyob sab teb chaws tim koj ces nej tsis muaj hav zoov lawm ces nyob hauv zos xwb ces tsis muaj hav zoov ces nej tsis laib mus plob mus tua nas tua noog tom hav zoov ces nej tsis kheev nkag hav zoov ces nej yeej tais tais caus los mas. Tab sis txhob muab coj los hais. Yus paub tias yus tais tais caus xwb ces yus twb txaj txaj muag lawm. Yus twb txaj txaj muag mus nrog yus phooj ywg tsam lawv tsis tais caus ces yus tais tais caus ces lawv lawm ces yus tais caus yus tsis kam lawm, yus tsis kam lawv lawv qab na, hais kiag li ntawd na. Mus tej qho uas deb tsawv lossis tej qho uas txaus ntshai tsawv ces yus tais caus ces luag mus ces yus tsis mus na, ok. Ces yus twb txaj muag lawm na, ok. Thaum ntawd ces luag tsis hais tias koj tsis tau luag koj nyob no tos peb yom, lawv tsis hais li ntawd na. Lawv hais tias koj tais caus ces koj nyob qhov no tos peb mus los, peb los peb mam mus tsev, ok. Lawv hais rau koj na koj paub, ces koj tau lub npe tais caus na, ok. Kuv hais rau koj na, yus ua neeg nyob no mas tais caus thiab siab ceev mas, tais caus los tsuas kawg koj, siab ceev los tsuas kawg koj, ok. Peb ua neeg nyob ces yog siab ceev ceev li qhov koj hais ko ces thiab tais caus ces tsis zoo dab tsi li kwv tij tiag. Koj hais tias tais caus yog ib qho pab tau rau yus no los? Koj lub hlwb khiav rau, koj lub hlwb na khiav rau qhov quas los? Cas ho hais tias tais caus pab tau yus tus kheej lawm kwv tij? Tsis yog koj lub hlwb khiav rau qhov quav lawm cas, es tais caus pab tau yus tus kheej na? Kuv saib ntshe koj tsis yog noj mov loj lauj, koj tseem tseem noj quav loj lauj. Koj yog, koj pom kev tais caus no es pab tau leej twg na los? Los, txoj kev tais caus no na, kwv tij muaj ploj muaj tuag koj mus nrog luag zov tsis tau ploj tau tuag puas yog? Koj ntshai ntshai niag tuag ntawd koj mus zov tsis tau ne puas yog? Qhov no lawv hu tias neeg tais caus no, ok. Ces qhov no yog ib qho kwv tij twb yuav vam koj na, ok. Tiam sis koj yog neeg tais caus li koj hais na kwv tij, kuv yeej paub tias koj tais caus tab sis koj rov qab los hais, ces kuv yuav, koj nthuav koj lub qe tsis tas ces kuv yuav muab nthuav me ntsis kom tag nrho na, ok. Koj yog ib tug neeg tais caus ces luag muaj ploj muaj tuag koj mus zov los koj ntshai niag tuag ntawd ne puas yog? Ces koj yog neeg tais caus ces kwv tij tsis vam koj na, ok. Txog thaum luag kwv mus pov tseg los koj nrog luag kwv tsis tau mus pov tseg na, ok. Ces qhov no na yog ib qho kev tais caus uas tsis zoo rau peb tus kheej na. Vim yog koj mus nrog lawv pauv zog li ntawd ces lawv twb kwv tij twb yuav vam koj los mas, tab sis koj yog neeg tais caus ces, koj yog neeg tais caus li koj hais ces koj mus zov ces, ua li kuv twb hais, koj mus zov ces koj ntshai tuag ces, thiab koj ntshai ces koj tsis kam zov na. Txog thaum kwv mus faus los koj ntshai ces lawv kom koj nrog kwv ces koj tsis kwv no kwv tij. Ntawm nej pawg kwv tij mas koj yog tus loj tshaj lawv los mas, koj yog tus muaj zog tshaj lawv los mas, tab sis koj lub peev xwm ho tais caus dua lawv no, ok. Ces lawv pom tias koj lub zog loj lawv thov koj tab sis koj tais caus no los yog, ces koj nrog lawv kwv tsis tau ces lawv tsis, lossis koj nrog lawv ua tsis tau txoj kev ntawd na yom. Ces qhov lawv yuav vam cia siab thiab hwm koj tas rau qhov koj tais caus na yom, muab sau nthwv nyob rau qhov koj tais caus no, ok. Thiab qhov ua neeg tais caus no mas, vim li cas yom, yus ntiaj teb paub yus lub qe tsis txaus yus txhob los nthuav yus lub qe rau ntiaj teb paub mas yog. Ua, koj hais tias koj yog ib tug neeg ntse no tab sis mas koj kuj tsis tau ntse thiab kwv tij. Kawm ntxiv, tsis yog kawm ntawm kuv tab sis kawm ntawm txhua leej txhua tus ntxiv yom. Peb ua neeg nyob ces yog yus ntse yus tus kheej xwb ces siv tsis tau na kwv tij na. Yus tsum ntse coob coob leej mas thiaj siv tau na. Txhua leej txhua tus hais tias yus ntse mas yus thiaj siv tau na, yog yus hais tias yus ntse xwb ces yus siv tsis tau li no, ok. Yog kwv tij, yus puas paub hais tias yus tais caus thiab tsis tais caus los kawg hais tias yus twb, qhov yus raug ntes kaw nyuj kuaj es tawm rov los yog vim li cas kwv tij? Qhov uas yus raug me nyuam laib muab ncaws muab ntaus es dov seej ntsig nphau es tav dam tag ob peb nyuag tug es hnyiav los poob tus nyuag puav es tsis tshua khov lawm na yom. Qhov no hab lab qhov yus tais caus na kwv tij. Qhov no tsis tshua qhov qhia tau tias yus tais caus no tiag kwv tij tiag. Es tseem tshuav qhov twg yus tais caus tshaj qhov no lawm thiab no. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Peb ua neeg mas yog xyaum tais caus li no mas tsis tau na kwv tij na. Koj ntshe koj ho pom txoj kev tais caus pab tau koj xwb lauj, tab sis peb pom pab tsis tau peb, thiab kuv pom pab tsis tau kuv no txoj kev tais caus no, ok. Koj hais tias yog 10 leej ntaus koj no mas koj kuj ntaus lawv, tab sis yog kom koj mus thab ntaus 10 leej mas koj tsis mus. Qhov no hab lawv hais tias neeg tais caus, ok. Yeej yog li koj hais no mas, yog lawv 10 leej ntaus yus es yus mam li, cas pes yus ib leeg yus khiav tsis dim ces lawv 10 leej los yus lam ntaus. Ho yog yus nyob nyob yus cia mus thab 10 leej mas ntshe yog yus phov siav tuag li koj hais, yeej yog tab sis qhov no koj yeej hais yog, tab sis mas qhov no mas nws tsuas yog ib qho hais tias yog peb tsis muaj chim nrog lawv xwb no, ok. Yog peb tsis muaj caub muaj chim nrog lawv ces peb ib leeg mus thab ntaus 10 leej peb yeej tsis ntaus los mas, yeej yog li koj hais. Tab sis yog tias peb muaj caub muaj chim nrog lawv na kwv tij, thiab yog peb cov no yog ib co me nyuam laib los sis yog ib co neeg uas nyiam thab plaub na kwv tij, ok. Ces peb mus thab ces yog tias koj ua phooj ywg nrog peb ces peb mus thab lawv ntaus ces koj tais tais caus ces koj tsis mus, ok. Npaj hais tias peb mus ntaus lawv no, peb mus pub lawv mus ntaus lawv no peb pauj tau peb txoj kev ntsim siab no, ok. Tab sis koj muaj ib txoj kev ntsim siab koj kom peb mus pab koj, peb mus nrog koj ntaus lawv kom zoo koj lub siab kom nqig koj lub siab. Tab sis koj yog ib tug tais caus no, ok. Peb mus pab koj tag tab sis lwm zaus txog peb koj tsis mus pab ces, ok, qhov no yog ib qho pab tsis tau koj tus kheej. Txawm tias koj yuav yog tus uas muaj nyiaj tshaj plaws peb los poo koj, koj yuav rau peb noj xwb los yog tias txog thaum koj pab tsis tau peb li no ces peb yuav tsis ok koj na, koj paub ok. Txog thaum ntawd ces peb yuav muab koj cuam rau tom cov niag khib nyiab los sis tej niag pawg khib nyiab tsw tsw phem uas lawv mus mas lawv yeej npog ntaub qhov ncauj thiab looj nab looj tes nkaus xwb na, ok. Mas peb ua neeg tais caus li koj hais no mas yog ib qho uas tsis zoo rau peb na. Kev tais caus no mas theem txhua txhua yam li, ok. Kuv rov qab piav ib qho kom tob zog qhov no ntxiv. Zoo li koj piav tsis tshua tob, kuv piav kom tob zog ntxiv na, ok. Nej cov mloog los pab nyas mloog, ho cov ho tsis mloog no los tsis ua li cas, tawm sab nraud. Vim tias kuv tsis hais rau nej, kuv hais rau Vam Vaj xwb ces nej tsis mloog tsis ua cas, ok. Nej cov uas hais rau koj na Vam Vaj na, qhov koj tais caus no mas koj hais tias pab tau koj no mas pab tsis tau. Vim li cas kuv qhia rau koj tseeb tseeb na, tej zaum koj tsis tau paub txog koj lub ntsiab yom. Qhov koj tus poj niam khiav los sis qhov koj tus poj niam coj los nrog los hauv tsev yog vim li cas? Qhov no hab lawm txhais tau lub ncaj khais ntawm koj hais tias koj yog ib tug neeg tais caus. Hmo ntuj pw no yom, koj poj niam kom koj yaim pis, rho nplaig kaus koj poj niam cov niag quav pis tej niag mus nplaig los yaim los koj tsis kam yaim. Qhov no txhais tau hais tias tsis yog tias qias neeg koj tsis nyiam os, tais caus, ok. Qhov no lawv hu tias neeg tais caus. Poj niam hais tias kom koj ua poj niam txhua txhua hmo, 1 xuab moos ib lwm los sis 15 nas this ib lwm, koj ua tsis tau, qhov no yog neeg tais caus, ok. Neeg ntshai tais caus, tsam ua heev dhau ces yus tuag thiab ces qhov no yog qhov neeg tais caus, ok. Ces koj ib hmo no poj niam yuav kom koj tsis pub koj tsaug zog li los koj ua tsis tau thiab, qhov no yog neeg tais caus thiab, ok. Ces ua li ntawd koj tus poj niam thiaj li mus, koj poj niam thiaj mus nrhiav tau tus hluas nraug, twb tsis hais tias 15 nas this ib lwm na, 10 nas this ib lwm xwb no, ok. Ces ib hmo no xyov npaum cas xuab moos, xyov muaj npaum cas nas this ces xyov npaum ntawd lwm, ok. Ua cov koj poj niam qhov chaw mos ces mob npaum nkaus thaum uas yug koj ob tug kas no, ok. Twb mob mus ntawd los kawg twb tsis tau txaus tus txiv neej ntawd yees nws tseem ua ntxiv ces qhov no yog ib qho uas zoo rau koj tus poj niam mloog no, ok. Ces koj tus poj niam thiaj li txiav txim siab coj los nrog los hauv tsev no, ok. Koj hais tias kuv mas kuv tsis tsw quav pim no, tab sis kuv hais rau koj na, kuv tsis hais tias koj tsw quav pim lawm no. Koj mas, kuv yog kuv tseem tsw tsw phev nyoos thiab kuv tseem tsw tsw quav pim ib ho koj mas koj tsw phev qhuav thiab tsw tsw hlwb lwj thiab koj tshwm, ok. Thiab ces koj hais kuv li cas ces kuv rov qab hais rov qab rau koj xwb, txhob npau txhob chim kwv tij. Koj twb kheev hais tias peb yog ib tug neeg nyiam tawm tsam nyiam sib ceg mas kom peb siab ntev ntev txhob chim, ok. Mas koj poj niam thiaj coj tus hluas nraug ntawd los hauv tsev no, ok. Coj los hauv tsev ces, coj los ces nkawd niaj hmo ua ces koj tsis zoo mloog lossis koj tsis tau zoo nyob no, ok. Ces koj thiaj ib nyuag xa ncuav pias rau koj poj niam los yog li cas no pob, los yog rho ob peb nyuag maum nrig no na. Kuv tsis paub qhov tias xyov koj ntaus pes tsawg nrig ces koj thiaj li mus nyob nkuaj tau ob peb xyoos thiab. Ces koj poj niam thiaj hu rau pus lis ces pus lis thiaj muab koj cawm coj mus laj cuj, ok. Ces koj thiaj mus laj cuj tau ob peb nyuag xyoo no na, hnov hais xov xwm os, lossis hnov khauj me ntsis hais tias nyob tau ob peb nyuag xyoo los ob peb nyuag hli no na, twb yog mas xoom xaim mas yog ob peb nyuag hli los yog ob peb nyuag xyoo xwb ntag los. Ces koj nyuam qhuav tawm los txog ces koj nyuam qhuav los kov Facebook ces lawv muab koj fooj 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 rau tom Facebook ces koj niag qau tsis tau zoo play, tsis tau zoo play tom Facebook ces koj thiaj li los hlob rau saum YouTube saum no no yom. Txawm yus tsis muaj poj niam lawm los yus txhob hlob qau rau saum YouTube saum no mas yom. Yus txawj yus ntse mus li cas los yus txhob coj los khav khav mas kwv tij. Kuv paub zoo tshaj na yom kwv tij yom, lossis whatever yom, cov neeg uas hais lus es khav khav ntawm ntug cub li koj ces thaum ti tes ti taw kiag ces tshee npaum pob khais noj ua los yeeb xwb tiag yog. Ces khav khav li koj ces thaum ti tes ti taw kiag ces tshee npaum nkaus pob khais noj quav los yeeb, tshee npaum nkaus nas poob dej xwb thiab kwv tij. Hais lus mas ua heev kawg li yog. Koj saib Xaiv Kaub na, Xaiv Kaub Siv Yis na ua heev npaum li ntawd na kwv tij. Txog thaum pus lis tuaj nws twb caws caws xwb las dab zaj yuav tuaj pab tau qhov twg. Nais phoo Vaj Pov los yuav rau txim rau pus lis qhov twg. Tuaj ib nthwv cua, Xaiv Kaub yuav tshwm nws leej twg ib sab yeej tsis tshwm li qhov Xaiv Kaub hais, ok. Qhov no mas yog ib qho uas peb txhob khav theeb los ntawm peb txoj kev ua neeg, ok. Mas yus tseem txawj yus tseem ntse mus li cas los yus txhob coj los khav khav rau saum no. Yus muab yus peev xwm los qhia luag tej txawj luag puas qhuas yus leej tsis qhuas no kwv tij yom, ok. No ces kuv yuav hais txuas ntxiv rau qhov koj hais tias kom lub tswv yim siab kub los yog lub tswv yim siab ceev no na, los xyov yog li cas lawm yom. Mas koj hais tias kom txhob ua neeg siab ceev yom, kuv hais koj, kuv teb rov qab rau koj, thiab kuv teb rov qab rau koj hais tias qhov peb tsis ua neeg siab kub, qhov peb ua neeg siab ceev yog leej twg? Tus ua neeg siab ceev nws twb yog koj lawm na, koj puas paub li ntawd na? Peb hais lus li no, ok. Peb hais lus li no, yog kuv los tawm tsam koj, kuv los hais koj lub npe tias Ve Vaj lawm, tuav txog koj lub npe, koj mob siab koj khib koj sawv los tawm tsam kuv, kuv tsis hais li cas rau koj. Lossis yog lwm tus tawm tsam koj nws hais txog koj lub npe, koj mam cem lwm tus, kuv tsis hais txog koj. Ok, tab sis lawv li neej, lawv li hauj lwm lawv ua tsis tiav xwb los koj cem lawv, ok, qhov no yog koj siab kub. Lawv li hauj lwm lawv ua tsis txhij xwb los koj cem lawv, cuag nkaus koj yog tus thawj es koj txib lawv, lawv ua tsis tiav koj cem lawv, ok. Piv xam li hais tias xyoo no tim teb chaws Amelikas koj muaj ib lub tsiab peb caug, hais tias yog cov thawj coj ntawm lub tsiab peb caug ntawd lawv ua lub sam thiaj ntawd tsis zoo lossis yog lawv tsis nrhiav zaub nrhiav mov noj los yog lawv tsis muaj cov ntxhais los tos cov neeg muaj tsim los tsis muaj qhua coob na yom, los yog li cas no, es koj sawv los hais lawv lub tsiab peb caug ntawd, ok. Mas kuv hais rau koj, yog yus yog ib tug neeg siab tsis ceev tsis kub, mas hais li no rau koj na kwv tij. Xyoo no lawv tseem ua tsis zoo npaj tsis zoo los yuav tsum siab ntev tos lwm xyoo. Lwm xyoo saib ntsoov yog lawv rov qab ua tsis zoo li xyoo tas los xwb yus mam cem lawv mam hais lawv. Ok, tab sis mas xyov qhov yog thawj xyoo uas lawv ua tsis zoo xwb, es koj sim muab lawv hais sim muab lawv cem lawm es koj twb tsis siab ntev tos ib xyoos ob xyoos saib lawv ua puas zoo tso. Mas qhov no mas yog ib qho uas siab kub siab ceev ces twb yog yus, tab sis hais mus hais lawm rov qab los raug rau yus tus kheej los tsis ua li cas kwv tij. Kuv saib koj twb laus lawm thiab chais koj txov hwj txwv thiab yog. Yog kuv laus li koj mas koj tsis pom kuv txov hwj txwv li los kuv chais du du xwb tab sis kuv tsis tau laus li koj kwv tij. Tej zaum koj yuav tias kuv laus li koj ntshe kuv tsis zoo li koj. Txawm kuv tsis zoo li koj los tej zaum kuv kuj zoo nraug dua koj, txawm txij kuv laus li koj kuv tsis zoo li koj, ok. Yog zoo li koj ces kuj tsis zoo nraug lawm, yuav tsum txawv koj thiaj zoo nraug, ok. Tej zaum koj kuj yuav teb rau kuv hais tias me nyuam kav tsaub lossis me nyuam ntseeg ntsuab los kuj tsis paub ua cas, nyob ntawm koj teb, xav teb kuj teb, kuv kuj tsis hais dab tsi tab sis kuv xav los hais me ntsis rau koj xwb. Peb ua neeg kom peb txhob muab peb lub neej los rhuav rau teb chaws yom. Txawm koj twb yog ib tug neeg tais caus tshaj plaws los koj txhob muab koj lub neej los rhuav. Tais caus no yog lo lus uas zoo mloog na, lo lus tsis zoo mloog lawv hais tias tais ciab no no, ok. Tais ciab no kuv tsis paub tias Hmoob lo lus tais ciab no xyov yog tais dab tsi tib si, Hmoob ho hais li ntawd, ok. Koj yog ib tug neeg ntse kawg nkaus lawm, kuv hais rau koj. Koj twv seb nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj ib yam nkaus xwb, ntiaj teb no na kuv qhia rau koj kiag, ib yam. Hauv ntiaj teb no ces txhua txhua yam ces puav leej xaiv tswv du lug, tab sis muaj ib yam uas nws tsis xaiv tswv. Yam uas tsis xaiv tswv es koj kom mus rau leej twg es mus lawm, koj muab tso qhov twg koj muab cuam rau qhov twg nws mus lawm, tsis los li lawm. Tus neeg phem npaum li cas, ntxim ntxub npaum li cas los yog koj muab rau ces koj muab yam ntawd rau ces yam ntawd yeej tsis los li thiab, koj muab rau yam ntawd ces yam ntawd yeej lawm li lawm. Qhov no yog dab tsi? Koj twv. Hauv ntiaj teb no muaj dab tsi uas nws tsis xaiv tswv? Koj teb rov qab rau kuv na, Vaj na, yog koj hnov lawm na. Ok, thiab nej cov phooj ywg uas nej saib lub sij hawm no nej hnov no los nej, lossis nej mloog txog nqe no no los nej comment teb rau kuv. Hauv ntiaj teb no muaj yam dab tsi uas tsis xaiv tswv? Tus phem nkauj, tus zoo nkauj, tus zoo nraug, tus tsis zoo nraug los nws yeej tsis xaiv na, nws yeej mus li na. Qhov no yog dab tsi? Nej teb rov qab rau kuv, yog nej teb laib ces kuv tsis teb nej lawm, tab sis yog nej teb tsis laib no ces kuv mam rov qab los ua ib qho video li ntawm ib lub as thiv tom ntej no. Yog nej teb tsis laib kuv ces kuv mam rov qab los ua ib qho video teb rau nej hais tias yam dab tsi yog yam uas nws tsis xaiv tswv na. Ok, tej zaum nej yuav teb kuv tias tsiaj txhu no los kuj muaj. Nej teb kuv tias txhuv nplej mov peb muab rau lawv ces nws tsis xaiv tswv. Tej zaum nej kuj yuav teb kuv li no tib si, tsis dua li nej txoj kev xav. Yam dab tsi uas nws tsis xaiv tswv tab sis ho nws tsis xaiv tswv tiam sis qhov peb lub neej yuav muaj nws mas yog qhov nyuaj tshaj plaws peb thiaj muaj tau. Tab sis txog thaum nws yuav mus rau tus tswv twg mas nws tsis xaiv tswv li. Qhov no yog dab tsi? Kuv twb hais ze ze rau qhov twb yuav twv laib lawm kwv tij lauj. Twv laib ces twv, twv tsis laib ces tas li no li lauj. Nej lub peev xwm nej lub tswv yim na. Ok, twv laib los comment teb rau kuv, ho yog twv tsis laib no los kuj tsis ua cas. Nej ho comment hais tias thov koj pab teb saib yog dab tsi, lossis koj comment hais tias teb, koj sim teb rau peb saib yog dab tsi no los kuv kuj teb rau nej thiab. Tiam sis kuv yuav tsis teb hauv ntawd na, kuv yuav ua video teb vim kuv xav kom nej paub nej pom hais tias yog dab tsi tiag tiag yog qhov uas nws tsis xaiv tswv. Ok. Mas kuv hais koj, txij hnub no mus koj txoj kev tais caus mas koj txhob coj los hais rau saum YouTube saum huab saum cua saum no lawm. Hais lwm qhov xav. Tsis cas pes tias yus tau nyiaj los ntawm YouTube ces yus tsis yuav muab yus lub neej txhua tsav yam uas yus muaj thiab yus txawj thiab yus paub thiab yus ntshai thiab yus ua tsis tau na, thiab yus yog txiv neej yawg thiab yus yog poj niam yawg lossis yog me nyuam yaus coj los yus lub neej yus ua tag los yus tsis yuav muab coj los khais xaj li Nplog hais coj los piav ua dab neeg rau saum YouTube saum no rau txhua leej txhua tus paub txog yus lub qe no. Yog tias koj yog ib tug tub hluas ces koj yog neeg laus mas kuv tsis paub tias yog koj puas yuav poj niam los tsis yuav lawm, tab sis yog koj yog ib tug tub hluas es koj muab koj lub neej piav heev npaum koj ces tej zaum ntshe koj nrhiav tsis laib poj niam yuav lawm lauj, kwv tij lauj. Ok. Tej zaum koj nrhiav tsis laib poj niam yuav thiab koj yuav ua nraug laus li lauj, vim tias koj muab koj lub neej piav heev tag mus no lawm kwv tij. Tsis ua cas, sib ntsib li no xwb, lwm zaus peb sib ntsib dua. Bye. Txhob khav theeb koj txoj kev khav txiv ib zaug ntxiv no, ok.